Our objective of the mission is to observe the elections, activities leading to elections, and elections day itself, and also to observe the polling, counting, and the results processes. We hope we can be around to see if the final results are announced before we leave. But if not, we wish them well, and we will at least have a clear understanding of how the election went after the 24th. So today was a good day. We started our day by 8:30 with our first meeting with the Minister of Foreign Affairs. We met with her and there was a courtesy call. She welcomed us well, and we had a small discussion with her. After that meeting, we went on to the president's office, where we met with him as well. We introduced ourselves. We told them our mission to observe the process, and the president also welcomed us, and he appreciated our being there. He told us about the political parties and how the process will be peaceful. He promised that the process will be peaceful. We later went on to meet with the Prime Minister. There was a good meeting as well. The team had a good conversation with him. He also promised that the process will be good. And after that, we left and went to meet with the civil society. They gave us a clear understanding of how the process will run and what are those activities that they do. They told us that they are more involved with voters training. And then later on we met with the commissioner itself, where we had an interaction of how the electoral process will be. And today was a good day, it was a hectic one, of course, but we had a wonderful time. And we hope that tomorrow will be good as well. So today we observed that the city was cool. It was calm. There was no clashes. We saw one political party activity, even though it was all good at the end. But we saw his team jubilating and getting ready for the elections day. Even though we observed that the ruling party also, few members of the ruling party passed through Nito's own party, same partisans, but there was no confusion. So we think that the process will be good. Enkontru ida ho Ministra Negósiu Estranjeiru, ita mós aproveita oportunidade para atu fahe uitoan, atualiza servisu G7 Plus ne'e, ne'ebé mak liga ho partisipasaun membru do Estadu. Ohin ita informa kona-ba rezultadu husi enkontru ministeriál dala neen, ne'ebé mak realiza iha Timor, 2025, fulan Abríl. Katak rezultadu husi enkontru ne'e rasik, katak mosu rezolusaun de Dili. Ke aproveita oportunidade, ita informa ba señór ministra kona-ba agora daudaun membru sira fó fiar ba Ministru Negósiu Estranjeiru Hillary Solomon, agora mak asume kargu nu'udar prezidente do G7+, Ministra Negósiu Estranjeiru Libéria, no Democratic Republic of Congo, nu'udar vise-ministra. Ao mesmo tempo, ohin mós informa ba señór ministra kona-ba eventu nivel altu ne'ebé maka G7 Plus planu atu halo iha fulan Setembru, iha marjen Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'e. No ita sei karta konvite ofisiál ba señór ministra. Ita espera katak señór Ministru Negósiu Estranjeiru, São Tomé e Príncipe, sira bele ativamente partisipa iha ita-nia eventu nivel altu ne'ebé mak sei halo iha fulan Setembru ne'e rasik. Ne'e informasaun adisionál ne'ebé mak ita aumenta iha ita-nia enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru São Tomé e Príncipe. Obrigadu. Se for enkontru sosiedade sivíl, se for ita rona sira-nia perspetiva hotu kona-ba papél sosiedade sivíl liuliu ba prosesu eleitorál iha São Tomé. Ohin sira informa katak sira mós kontribui fó formasaun ba eleitór sira. Ida-ne'e ami hanoin informasaun ida ke ohin ita-nia xefe de eleisaun mós hatete katak hanesan lisaun ida, hanesan referénsia ida para ita mós bele haree rua oinsá mak papél organizasaun sira seluk, hanesan sosiedade sivíl, bele suporta ita-nia Komisaun Nasionál Eleisoens para atu forma, fó formasaun votante sira, ita komesa prosesu eleitorál. No ida enkontru ida ohin para ita bele haree sira-nia papél, no mós atu bele sai referénsia di'ak ida para asaun sira seluk. Bom, ikus liu ida ho CNE. CNE maun, sira atualiza kona-ba preparasaun sira ba eleisaun. Ida-ne'e. Oke, ohin enkontru ikus liu ho prezidente CNE, no mós komisáriu sira. Enkontru ida-ne'e foka liu ba hodi ita bele aprende kona-ba preparasaun husi Komisaun Nasionál de Eleisoens ba prosesu eleitorál. Ita haree katak prosesu tomak bem preparadu, hein to'o loron para atu bele ezekuta preparasaun ne'ebé mak sira halo agora daudaun, la'ós de'it eleisaun ne'ebé mak atu realiza iha São Tomé e Príncipe, ne'ebé mós sira sei halo inklui mós eleitór sira balu ne'ebé mak iha rai li'ur. Ne'ebé ita haree katak prosesu ne'ebé mak bem preparadu, espera katak buat hotu bele la'o di'ak, buat ne'ebé mak sira planu. Bazeia ba informasaun ne'ebé mak ita hetan husi prezidente CNE São Tomé e Príncipe.